الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا صلى الله عليه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nia bun ba su sumpat u paganpaganayan a khalifa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana si Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sekanin ba i paganayan a khalifa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baliu tanu na taman sa lu sekanin sa Yemen. Sa aden a kapanud kanu timpu a lu sekanin sa Yemen sabap kanu kapendagang-dagang nin. Na aden a kapanud tu sekanin sa su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na timlem den sekanin nabi, ya nin mana na ini-declare nin den i sekanin na isa sekanin kanu sinugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guna su mimbalingan sekanin sia sa Makkah, na sia den ba ganggula, sia den ba gatabu su kabagislam nin, ya mana tinutun den sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Entain i tutun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu agama nin, na da den ba isa a taw a makadadag sa lekanin, ya nin mana makatading sa lekanin, na entain menem i taw a di enggan nu Allah Ta'ala sa hidayat, pandayan nin den, na da apia bu isa a taw a makatutu sa lekanin. Su Allahu Ta'ala bu i sangat, su Allahu Ta'ala bu i tantu a banutulu, da kikon sa nan. Apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di makagaga sekanin tumutu sa apia isa ka taw, ya di tabia na endu i kahanda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali guna su lu den sekanin sa Makkah, si Abu Bakar. Katawan tanu si Abu Bakar nia, na apia da pan kena pan Nabi su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na isa sekanin a best friend, isa sekanin a matalik na kaibigan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa si Abu Bakar a nakakilala sa manut, matiwalu, masulen, a mapayag a pangin nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu ba entu su kinatalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, endaw menem i kinakineg i Abu Bakar, na da den sekanin pagitung sa endaw pan san, da sekanin dua-dua, ka tinalima nin kagina da den bun a kakilalan nin su Rasulullah a nabantugan sekanin sa Al-Amin As-Sadiq. Al-Amin endu As-Sadiq. Sia sa Makkah na sikat sekanin. Apia kanu wata pan sekanin na ipebpaturu sa lekanin nu manga kawasa, su manga kambing nian, su manga bili-bili nian, su manga unta nian, kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa pembayaran sekanin sa apia dua kulta. Ya nu rengkang i manga lusud sa tian, manga pagali ku, i katidtu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden isa a timpu, aden nabasadayan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mama. Ya pidtalu nu mama ba entu, na angati aku nengka, tig nin, sia ba. Angati aku nengka, tig nin, sia ba sa lugar ba nia ka makauma aku. Ya nu rengkang i na ngin i kangen lun sekanu, sekitanu ba nia, na manga pila ka minutos i kapengatata lun sa kanu upama aden maitu ba isa a taw mimpasadaya ta sa magilaya ta sia ka pembayadan ka i utang ku, atawa ka bayadi ka i utang ku. Bayadi ka i utang ka sa laki, na pila ka minutos i magaga ta lun amaika di makauma sekanin. Ngintu makagaga tanu sa sakoras? Ngintu makagaga tanu sa 3 ka oras? Ngintu makagaga tanu sa sagay? Ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nu rengkang i katidtu nin. Na sabap sa nakabpasadayan nin intu ba a mama, ugaid a da makauma, na nakasot sa nakatelu gay, na da sekanin awa lu ba. Da pan sekanin mananabi sa nia. Kena pan sekanin nabi. Na da sekanin awa lu ba sa lugar a nabpasadayan nin, ibagilayan nin sa mama antu ka pembayad sekanin, na da sekanin awa lu ba. Sa nakatelu gay, kumplitu nakatelu gay, da sekanin awa. Subhanallah. Nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na entu ba entu isa kanu manga factor, manga sabapan a su Abu Bakar radhiyallahu anhu, na da den sekanin pangidsa sa endaw den i kinakineg nin, labi den su guna su nambitiala nin su Rasulullah sa personal, ka pinangenggat sekanin nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lemudep sia kanu agama, mag-Islam sekanin na da sekanin pagitung sa endaw den san. Kena makan manga kaped a manga Muslim, liu kanu Abu Bakar radhiyallahu anhu, liu kanu kaluma nin. Endu Su manga, ya ku pedtalun na su manga kaped a manga taw, na bagu sekanian minggu-Muslim na su kaped salkanian na midua-dua, endu su kaped salkanian na nagitung pamun, kaped salkanian na pigkuntran nian pan su agama Islam bagu nakambalik Islam. Ugaid su Abu Bakar na diri-diritsu sekanin. Ka endu menem mismu i kinakineg nin ebpun mismu kanu ngali nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i sekanin na nabi nu Allah Ta'ala, sinugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanin sa makapanggat nin su agama Islam, na simurender den kaagad su Abu Bakar kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin mana na mimbalik Islam sekanin. Ya nu rekani na su Rasulullah mismu na pinanudtul nin pan i tig nin a kanu kutika a pendakwan ku su manga taw sia sa agama Islam. Na langun-langun nu gandakwan ku na bagitungen nian pan. Pendua-dua pan sekanian. Ya di tabia tig nin na si Abu Bakar radhiyallahu anhu, na si Abu Bakar tig nin, na endu demun mismu i kinandakwa ku salkanin, kinambitiala ku salkanin makipantag ku agama na tinalima nin intu ba, tinalima nin su agama sa da ngin san a dua-dua nin. Entu ba entu na su Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar As-Siddiq, na binedtuan sekanin nu Rasulullah sa As-Siddiq. Namba bedtuan ba salkanin na As-Siddiq, ya nin mana na su bantang a mama, na taman den sa taman, da den tamanan nin taman sa gay mauli, na namba i pinakamasla a badtugan salkanin kagina pinalitian nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Abu Bakar radhiyallahu anhu, na endu demun i kinambalik Islam nin na dumiritsu den sekanin dakwa. Allahu Akbar. Pinamandu sekanin nu Rasulullah, pidtalu nu Rasulullah i ngin i importante, ngin i pidtalu nu agama Islam, na da nin sayanga su manga kutika nin, dumiritsu sekanin sa mindakwa sekanin. Mindakwa sekanin. Kagina nia ba timpu na kena pan paradu i sambayang, kena pan paradu i kadzakat, atawa ka kagkagi, ya, kena mia sa lekitanu na bagu tanu makandakwa na kailangan na aden ilmu tanu a natatenger, aden ilmu tanu a mular, kipantag kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, para kapalitian tanu. Ugaid nia kanu timpu nu nampu i kananabi nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sapat den i malitia sa agama Islam, sapat den i la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba mambu si Abu Bakar radhiyallahu anhu na da den sekanin dua-dua, da nin sayanga, da nin pampumasa na kapila gay tig nin na tu pan andakwa ku atawa ka manuntut aku muna sa ilmu. Kena pun kailangan i katu santu tidtu, tu ba timpu ka ya kailangan na malitia ka kanu Allah Ta'ala, malitia ka kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urup ka sa agama Islam, entu ba makasurga ka. Na kanu entu ba first phase a kinandakwa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap kanu kila si Abu Bakar nia mambu, isa sekanin a kila sa bantang a manusia, bantang a mama su bu i katidtu nin, katu bidtuan sa As-Siddiq, na madakel kanu manga Muslim a kilala, sa manga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i nag-Islam sabap ki Abu Bakar, pinadsabapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaped den lu ba su manga kilala a manga taw, kilala a personal a manga sahabat nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikaisa, ya nin upama na nag-Islam sa kanu endaw i kinapanggat salkanin nu Abu Bakar radhiyallahu anhu na si Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan nia na ikatelu sekanin kanu khalifa. Ya paganayan a khalifa na si Abu Bakar radhiyallahu anhu, tumundug na si Umar radhiyallahu anhu, tumundug na si khalifa si Uthman bin Affan. Ikapat na si Ali radhiyallahu anhu. Namba su manga sikat a tig nin a, tawag dito. Namba sekanin su pat kataw Khulafaur Rashidun, ha? Sikat, upama. Ikadua a nalitia sa nakapambalik Islam ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, na si Az-Zubair. Si Az-Zubair na isa sekanin a sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a nakapagigamung, masla i kanin a, upama nin a role, masla i naka-contribution nin kanu kinakua dsaluman sa Egypt, a nakua nu manga Christian, a nakua nu manga Majusi, na nakua dsaluman nu manga Muslim, nabawi nilan, na-liberate nilan. Ikatelu, nag-Islam sia kanu, pinadsabapan nu Allah Ta'ala sia kanu lima nu Abu Bakar radhiyallahu anhu, na si Talha ibn Ubaidullah. Si Talha ibn Ubaidullah. Ikapat na si Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf. Isa sekanin, masia pan i role nin kanu atawa ka part kanu manga khalifa, Khulafaur Rashidun. Si Ibn Waqqas, isa, dua, telu, pat. Ikalima na si Sa'ad ibn Abi Waqqas. Isa sekanin, masia i natagan nin kanu kina-conquest, kanu kina-liberate sa Persia, ya nin mana nia ba Iran ba nia, kinakua dsaluman bun kanu manga Majusi. Ka na-liberate nu manga Muslim dsaluman, nakambalingan salkanin ka manga dalpa nu manga Muslimin i sekanin. Ugaid a sinakup sekanin nu manga taw a manga da lantak i manga kuntian nu agama Islam. Ka nia ba i kategan nin gaid. Sumakup sa dalpa na manga Muslim, ya mauli na sekitanu i inipatitimbakan ka minaun ba sekanian. Allah Akbar, pedsukayan i kasabara. Mambe ganggu mismo salkitanu san sa Pilipinas. Na nia manga namakabaguan na maitu i pandan nin. Ya kong katiga bag-Islam, kena ka ya nian purpose na endu gabinasa su inged. Mauli na daw nin i nu ba, puni ka-liberate u, apia sekanu bun a ba magimataya. Pengguligon nin i manga taw na tanuri nu. Ka namba manga taw na manga pegkalem sa Muslim ugaid a kena sekanian. Ya nian kahanda i kapia Muslim ka endu mabinasa. Endu mabinasa i agama, endu mabinasa su umpungan nu manga taw. Ikanem a mimbalik Islam kanu lima nu Abu Bakar radhiyallahu anhu na si Abu Ubaidah ibn Al-Jarrah. Si Abu Ubaidah ibn Al-Jarrah. Ikapitu na si Abu Salamah, kaluma ni Ummu Salamah. Napanudtul tanu su nabaluan ni Abu Salamah na napangaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ngala tidtu ni Ummu Salamah na si Abdullah bin Abdul Asad. Ha? Temundug a mimbalik Islam kanu lima nu Abu Bakar radhiyallahu anhu na si Khalid ibn Sa'id, kena si Khalid bin Walid, si Khalid ibn Sa'id. Ikasiaw na si Abu Hudhaifa ibn Al-Mughirah. Si Abu Hudhaifa ibn Al-Mughirah. Madakel pan nakambalik Islam kanu lima nu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ka namba manga sikat a benal, mas kuan na manga sikat a manga personal u manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su kinambalik Islam ni Abu Bakar radhiyallahu anhu na sangat i katanug nin. Subla i kasela, masela, mulata na benal i nabadsa nin kanu da'wa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ikaisa na Eleanor nin namba na manga mbalik Islam ba nan kanu lima nu Abu Bakar radhiyallahu anhu, da nin sayanga su uras nin san antu, tig nin a sekali aku menda'wa ka gayaan aku, atawa ka da pun gaid ilmu ku, atawa sekali aku menda'wa amaika manga pili gun saguna. Allahu Akbar. Ka endu mismo i kinatalima nin kanu agama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agama nu Allah subhanahu wa ta'ala, na ininda'wa nin antu ba sekanin. Ka ped pan a nakilalan ki Abu Bakar radhiyallahu anhu, kinadsikat nin a benal, Allahu Akbar. Kena nian kailangan kadsikat ugaid a sabap kanu initutu salkanin nu Allah subhanahu wa ta'ala a fadl, fadila, na si Abu Bakar a nia na nakilala sekanin sia sa Makkah sa kinapalipuas kanu manga taw a manga ulipen, ya nin mana na su aden manga taw a manga ulipen nambalik Islam na sabap kanu malubay sekanian, na pakapasangan sekanian nu manga amu nian. Sa ya kiug nu manga amu nian na balik kafir sekanian. I-denounce nian, di nian taliman su agama nu Rasulullah. Ka nia ba su manga ulipen ba nia, manga lubay ba nia, pagidsan i ulipen endu manga malubay, na tinimalima kanu da'wa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ugaid na su manga amu nian na da talima. Therefore, na bapakapasangan sekanin, ya nin upama na si Bilal radhiyallahu anhu, isa sekanin na ulipen a ebpun sa Al-Habashi, Al-Habashi sekanin, na metem, isa a mama metem, ugaid na inipunu nu Allahu Ta'ala su pangkatan nin sabap kanu palitiaya nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, makauma tanu bun sa tudtulan kani Bilal radhiyallahu anhu. Isa sekanin sa pinadsabapan nu Allah Ta'ala si Abu Bakar radhiyallahu anhu sa pinamasa nin i nia ba. Langun-langun nu gain nu Abu Bakar radhiyallahu anhu a manga ulipen, manga malubay a papegkapasangan nu amu nian, na bamasan nu Abu Bakar radhiyallahu anhu taman sa da man nasama a kakawasaan nu Abu Bakar. Taman sa nakasot su nakapamasa nin sa manga ulipen ba nia, manga malubay ba nia, ebpun kanu amu nian sa nakasot sa 40,000 dinar. Allahu Akbar. 40,000 a dinar inibri nin sabap entu kanu entu ba mismo era na su pegkasya nin entu milyonaryo sa lekitanu saguna, milyonaryo sa manga Arab, ugaid a inibri nin su kakawasan nin. Ka uman aden gay nin a manga ulipen a papegkapasangan u manga Quraysh, manga amu nilan sabap kanu mimbalik Islam, na bamasan nin, di nin den kailangan i endusan pan ya nin kuan i kawasa atawa ka ya nin ilintas sa manga kawasa ka endu sekanin pamanin na makapagtanggula antu ba ka ya nin a nia bamasan na su manga taw, ulipen a da protection nin, di nilan gagaga i ginawa nilan, apia i kapakay sekanin nu amu nilan na mas kuan na malubay ba talaga sekanilan. Ikaped kanu manga entu ba manga ulipen ba antu, manga malubay gaid antu, mimbalik Islam a papegkapasangan u manga amu nilan, inilintas u Abu Bakar radiyallahu anhu, ya nin mana pinamasa nilan, endaw den i kapamasa nu Abu Bakar kanu nia ba manga ulipen ba nia, na pembalintasan nin den, pembaya-bayaan nin den. Ikaisa na si Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu, si Abu Fakih radiyallahu anhu, si Ammar ibn Yasir, si Abu Fuhaira, na kaped bu namba kanu manga ulipen a pinalintas u Abu Bakar radiyallahu anhu. Temundug sia kanu manga babay, nia nin upama na si Lubaina, si An-Nahdiyah, si Umm Ubais, si Haritha bint Al-Muammil, na kaped i namba napamasa nu Abu Bakar sa pinalipuasan, ya nin mana na kambaya-baya. Kadakelan kanu manga namba manga ulipen ba na liu kanu kalubay nu upama nin na kena papegkapasangan sekanin manga kafir na su manga lawas nilan na manga lubay den talaga, manga tua den, ha? Manga tua den talaga. Da kangagaga nin a manga taw. Aden isa a timpu na su ama nu Abu Bakar radiyallahu anhu na pidtalu nin kani Abu Bakar radiyallahu anhu, tig nin, ngin a tig nin ka kena nengka ya pepambayabayan i manga mabagel a manga taw, kena nengka ya pelintas i manga taw, ipelipuas i manga taw anan a manga mabagel. Ka ya nengka pegkuan na manga malubay anan tig nin. Enduken tig nin ka kena nan i papelintasen ka manga mabagel anan, manga mangurap anan a manga ulipen, ka endu ka nilan kadtabangan, ha? Endu ka nilan makapagtanggol? Na ngin i pidtalu ni Abu Bakar salkanin, kani ama nin, na tig nin a ya ku man sabapan a kapepalipuas, kapepambayabaya, kapamasa sa manga taw anan a manga malubay, na para kanu Allah Ta'ala, liwajhillah subhanahu wa ta'ala, ino ba. Kena tig nin para sa ginawa ku, kena para kanu ginawa ni Abu Bakar sa endu sekanin makapagtanggol u entu ba. Ka ya mambu tendency, na amaika endaw i mapamasa nu Abu Bakar, na mapakay servant nin si Abu Bakar, na sekuana di sekanin magkuri-kuri sa endaw magkuri na manga Quraisyan, sabap kanu entu ba. Na entu ba i pidtalu nin, kena ku tig nin kahanda i para sa ginawa ku ka para kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu mambu su kaped a manga ulama, su manga ulama, kadakelan kanu manga ulama tanu, na su ayatan ebpun sa Suratul Lail, na nia kun ba ayatan na nakatun sabap ki Abu Bakar radiyallahu anhu. I pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su sekanin antu a banadeka endu sangat a gatiawanan, pedtiawanan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapaneksan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. فسنيسره لليسرى. Na di sumala na pakamulumun salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su kanggalebek nin kanu langun-langun u manga mapia. Pakamulumun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkanin, فسنيسره لليسرى, i kanggalebek nin kanu langun-langun u manga mapia. Malemu a benal i kanggalebek nin sa langun-langun u manga mapia. Kagina entu ba, pakalumun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkanin i kanggalebek nin sa langun a mapia, kagina mapia i pusung nin antu. Mana tig i kapanadeka nin, aden gilek nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu ba tu i kaped a sifat a galilinian kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na malemu i kanggalebek nengka kanu manga kamapianan. Malemu i kapanadeka nengka, di ka masingit, malemu i kadsunat nengka sa langun a pedsunatan, malemu i kanggalebek nengka kanu kena inipaliugat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana su manga sunnah, na malemu i kanggalebek nengka lun. Na tupan ka aden sa leka i namba, na ya nin mana na galilinian kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maitu bun su ayat a tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nia kun ba tig u manga ulama tanu, na ya nin gasugat na si Abu Bakar radhiyallahu anhu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, a tig nin na sekanin a ibangenggay nin su manga tamuk nin ka endu sekanin masuti. Ya nin na tu kabangenggay na endu sekanin masuti kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maampun su manga kadusa nin. Ampunen nu Allahu Ta'ala su kadusa nin. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Dala ebpun, dala kanu anggagaisa. Antu ba, balenggan nin sa manga tamuk, pebpaligtasan nin, atawa ka banadekan nin, ya nin kahanda na tujza, aden makambalingan sa lekanin a balas, ya nin mana na da bengatan nin a balasan a makabpun kanu entain i taw a pedtabangan nin. Tamu ba tu, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Dala kanu entain sa anggagaisa sa lekanin i ebpun, balenggan nin kanu manga kakawasan nin ba antu, sabapan kapapaligtas nin sa manga taw ba antu, kapalipuas nin, kapambayabaya nin, ya nin kahanda na tamuk ka endu atawa ka ngin san a balas, ya nin upaman na endu makaserbisyu sa lekanin. Endu kaprotektahan sekanin. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Ya di tabia na panunuat nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kadnan a mapulu. Na ngin mambu i balas nin, sabap lu ba, na ngin balas u Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sawfa yarda. Na di sumala, da den kapelis nin, na kalilinian den ba sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Atawa ka ma-satisfy su entu ba a taw a penggalebek lun. Wala sawfa yarda. Di sumala na entu ba a taw na ma-satisfy sekanin sabap kanu entu ba a penggulan nin na entu ba i mausug den sekanin, sapat den sekanin i panunuat nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu ba i mana na wala sawfa yarda, na di sumala na masuat man sekanin kanu entu ba a galebekan nin antu, ya nin mana na para intu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu i namba a ayat kanu Surat Al-Lail, ikaisa entu binatia ku Suratul Lail sa ika-7, ika-5 taman ika-6, ika-7, ikadua antu na Suratul Lail bun, ika-18 taman sa ika-21. Na kanu maitu ba a ganggula, mana na papegkapasangan su manga lubay, na madakel i manga malubay a upama nin na napamasa ni Abu Bakar, ebpun kanu amu nin na pinambayabaya nin. Na guna su pegkauget den su gay, ka nakapas den sa 3 lagun den i kinaledsu nu agama Islam sa kinanda'wa sa manga taw sa manga Arabo. Na ba sa Hijaz ba na sa Makkah, na su manga Muslim, na kanu entu ba a lu pan a 3 lagun ba antu na ipedtagu nilan bu, ipedsu nilan bu su kabanganggat nilan kanu manga taw, kanu agama Islam. Pedsambayang sekanilan sa sekretu, penda'wa sekanilan sa sekretu, aden pedtitipunan nilan, aden pedtimu-timuan nilan a walay, Darul Arqam, tig ilan, upama katanudan tanu. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nakapas, atawa ka limampas i 3 lagun kanu entu ba. Kasuat sa 3 lagun i kabanggat nilan sekretu, na sinugu sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa manganggat sekanin. Mangenggat sekanin kanu manga taw sa ipayag nin den su kapangenggat nin. Ipayag nin den su kapangenggat nin. Nasugu den su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapangenggat sa mapayag, nakatelu guna tu na sekretu nian bu. Guna su nauma den su timpu, tu ba, sinugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa dakwa den sekanin sa mapayag. Na ya paganay-paganayan a mindakwa, nag-address sa kanu manga taw, midtalu-talu kanu manga harapan nu manga taw sa mbay'a sekanian, magigamung den sekanian kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si Abu Bakar radhiyallahu anhu. Tu ba su pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paganay-paganayan, tu ba, kinadakwa nin sa open den, na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin. Nia na Suratul Hijr, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangenggat ka den sa mapayag. Pangenggat ka den su nganin-nganin a inisugu sa leka. Wa'rid 'anil mushrikin, endu mbeluwagi ka den sekanin a manga mushrikin anan. Apia ngin i edtalun nin sa leka. Apia ngin den, kagina expected den i ngin-ngin i nggula nu manga kafir. Sa entain den i mangenggat kanu nia ba a agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na da den nggula nu manga taw ka supaken nin sekanian. Ugaid amayka makadsabal sekanin u ba, makapas sekanin u ba, na makua nin su manga pusu nu manga taw, tutulun sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na entu ba i paganayan, na si Abu Bakar radhiyallahu anhu i paganayan a midtalu-talu sia sa kadakelan a manga taw, sa tig ian a pagigamung kanu sia kanu agama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai'a kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a mama kanu entu ba a timpu a kapedtalu-talu ni Abu Bakar. Aden isa a mama, manguda a mama Quraysh, na namagayas, pinamagayasan nin si Abu Bakar sa pinamatay nin sa da den gugurek i kinapamatay nin sa da den ba awa nin. Mas kuana talagang da den limu a sama. Taman sa nawalan ng malay, tig a Tagalog, nawalan ng malay si Abu Bakar radhiyallahu anhu. Madakel a timpu, madakel a kutika si Abu Bakar a nia na sangat a napasangan sekanin. Tanudan tanu si Abu Bakar a nia, na malubay i lawas nin, kena sekanin mabagel, malubay i lawas nin, ya den pinakamabagel na pusung nin, iman nin antu i pakadtanggit kanu lawas nin, encouragement kanu lawas nin. Dikena besen pakaungen i malubay i lawas a taw, manipis i lawas a taw, maketi i lawas a taw, asal ka mabagel i pusung nin na nagkadtanggit sekanin. Ugaid amayka taw ka mabagel, masebud pan, masela i lawas nin ka ya malubay su pusung nin, na san ba tinalew i manguda. Pagidsan i babay endu mama. Na kena bun nakaisa a nakagemetu si Abu Bakar radhiyallahu anhu sa pinakapasangan sekanin, taman sa upama nin na gawan sekanin na malay, na di bun sekanin pedsurrender. Aden pan isa a timpu, sia na nia ba na ya nin pakatutulu na si Abu Bakar radhiyallahu anhu, na sangat i kamahal nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka idsakripisyu nin i ginawa nin. Idsakripisyu nin i ginawa nin, apia taman sa kapatay nin, ka da pan a kapatay nin, ya importante na mapagtanggol nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya importante na mapagtanggol nin su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ikanganon. Sekitanu a nia. Na ngin endaw tanu taman kanu manga sahabat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekanian. Na upama bu ka piyatagna ka di makadampu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasakitan nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka di sekanian makatana, di matana i pagitung nin a tawana, panun antu i kapayung santu ba, kiyamatay santu ba tagna ka, upama nin. Na endaw tanu na taman. Madakel den a benal i kambinasa sa agama tanu a nia. Endaw tanu na taman sa kapapagtanggol lun. Kena nia mana i magukag tanu. Kena nia mana i su mawag na sambian tanu, sumpatan tanu sa mawag. Sambian tanu sa mawag, atawa ka sulian tanu sa mawag. Ka ya nin pamandu nu agama Islam na panun antu Nia ba agama nu Allahu Ta'ala na rahmatan lil alamin. Su Rasulullah na rahmatan lil alamin. Su Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na shifa'un wa rahmah. Gamut endu limu kanu langun-langun. Na endaw tanu na taman sa kapapagtanggol kanu agama tanu. Sa ya nin ukit na ginawa tanu mismo. Na aden antu na di tanu pakanda'wa. Aden antu na di tanu gasumpatan su da'wa nu manga ustadz tanu, ka ya pan mauli na su kaped sa lekitanu na sekanin pan i kaunutan sa kabinasa, manga munafik. Binasan nin su dalpa, binasan nin su kamusliman. Na endaw den i namba a taw da den utang na lub nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinutu sekanin nu Allah Ta'ala kanu agama nin, ya mauli na lemiu sekanin, na enggan bu sa pila bu, na sumurender. Enggan bu sa pila bu, na ya nin binasan nin su kamusliman ka tig nin a nia ba i agama, nia ba i jihad, Allahu Akbar. Di bu pila-pila sa lekitanu i embinasa sa agama. Aden papedtindeg kanu agama, ugaid a ya pakidsan na pila pulu kataw i papedtindeg sa agama Islam, na pila gatus, pila ngibu i bagudtang lun. Ya nin upaman, sekanu manga babay. Sekanu na manga babay na nakatawan nu, apia da edtalu nu. Sin sekanu i prompt a agama Islam. Kanu ba i image u agama Islam. Ka di maya sa lekami, ka kena kapedsambayang, ka di maya sa lekami. Kena bun obligado sa lekami kagkupia. Uway, sekanu na obligado, wajib sa lekanu i kadtendung. Ya mauli santu na di kanu edtendung, na gkabinasa nu san ba su image u agama Islam, na endaw den i di nu kadtendung tanudi nu ka kena nu bu ya kapasangan i ginawa nu, kena nu bu ya pakandusa i ginawa nu, ka langun-langun na dusa na maginged ba nia Muslim a kandusa nu. Pakandusa, pakakua kanu sa commission, sabap sa kabinasa na image agama Islam antu. Langun tanu ambasador agama Islam, labi den sekanu manga Muslim a manga babay, Muslima a manga babay, Allahu Akbar. Ya pamauli na ipag-post pan. Subay ka ngageti na pedtanda nani. Di ta den katawan ngin namba. Na ngintu ka di nengka katawan i kena bu seka i pakandusa ka langun na nia ba pamakin nu pakandusa na gkabinasa su image u agama Islam ka mia-Muslimin namba. Midtendung mambu subay ka ngageta nani ka pedtanda nani airport a. Allahu Akbar. Na ngintu ka di nengka mapagitung i gabinasa nengka su image u agama Islam, endu i kabinasa nengka kena ka pakadtabang. Usud sa tian manga pagali ku agama Islam. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su manga sahabat nin sa lekanin, na ya nin temu sekanin i matay, kumin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Abu Bakar ba nia, isa a timpu, nia na pakatutu sa endaw taman i kamahal u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamahal u Abu Bakar radhiyallahu anhu sa lekanin. Aden isa a timpu, na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pedsambayang sekanin sia sa Kaabah. Na su manga taw, su manga mapunu Makkan, su manga Quraysh, manga mapunu Quraysh, na natabu mambu i lu sekanin ba magagayan sa ligid a Kaabah ba tu sekanin, na guna su entain i kinay nian kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya nin upaman na si Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Na kimua sekanin sa bekas, kimua sekanin sa ginis a. Ka inilibet nin kanu lig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinekel nin. Sa pimbagan nin a benal kinatali nin lun kanu entu ba bekas, entu ba ginis kanu lig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nin den tangga na pagimatayan nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pinekel nin sa entu ba. Na endaw den mismo i kinailay sa lekanin u Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nailay nin sa mawatan sekanin sa Pedro, matang ka sa Pedro, endaw i kinay nin kani Uqbah, sa maitu ba i pakay nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pinekel nin sa subay ka pagimatayan nin talaga. Na simiken, pinamagayan san i Abu Bakar radhiyallahu anhu, mindataguy sekanin, ka inisumag nin si Uqbah a kafir. Entu i kinasumag nin na inawa nin su kinapekel nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu entu ba ginis. Na su manga kunta nu agama Islam, sila Uqbah endu kaped pan, na da sekanian mangidsa-ngidsa ka pinamatay nian, pinamadasa nian si Abu Bakar, sa da den gugud nin, napasangan den a benal sekanin. Da nian den ngati ginawa nian sa mana den watu a bamatay nian a di nian da pautiap nin sa gasaktan antu ka ngin, ka ngin i kagedam antu ka ngin san. Ugaid na entu pan ba i nakanggay sa kagagaw, entu pan ba i nakagkasaya kanu pusu ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, ka sabap sa nanggan sekanin sa chance na pagtanggulin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sekitanu mambu, endu taman i kapagtanggul tanu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ina ka maitu, su cacan manga pagali ku sa kanu Islam, nia ba su episode tanu, sia tanu taman sa entu ba kina isa a sitwasyon, si Abu Bakar radhiyallahu anhu na katutun nin i subla i pagmamahal nian. Kena matag sekanin kalangun nu manga sahaba radhiyallahu anhum.